Antiga mahino antiga. Oh. Wadi ka sama himo na. Gomoi pura chawo yang ti pura yang ti muti kolong ma kai chawo yang kai amti rong mu phai ma yang kai horot thuburung ga yang khaksa chawo bishima purung ang kai adi Belai kosto kosto na sutanya kena hangka nang bai ka thang. amti kena muti kena ma baca ma khiu. So sahin na kuya nero sok paijak hangka bubai malai kha bini joto problem rok sai khana rekha belai kha dokho nango bo sikli jorao ama haike bemar manjagui tongkha nok khong bini ama song babo song tangoi sanai ni bagai bono kaham treatment rimai yang tongkha phataro thangli hinai sajak bono jibio hangka borok thangma yang tonglai khata hingke Yakung yo patola ching mane ikun ko muti khai pun singya ho chawo. chao na hangka te tam tam kosto man ko ya Himka hang kai bo amti ro pura chawo busak sukti hain bujang ma hai kai busak sukti chawo. Langma ro kupungo amti yang phigong ni pura chukti yang ti phigong ki orong kai langma ati kena chacha kang kam ti khep khebong nobe amti haya suko hanggang kam ti ke mu phai maya amti karak amti ma tong Jadi nagi bukanai rok kaham tong mai mata na kok bai kha. an bu kena kun fan kari kitab da ai kabang ma tong man si. No way belai kha khai rok ka bono tam sasina. Genang lokorok no tam sana musong sobam sana da musong ko ya. Kosong khateli no amti ke mamang busak chukti lilak ni hapung sapung dili mang no chai bu maya nang bu maya akan no ko mang ma baba bu kiri nai nya tang nai kha nok ni je tong mani tong kiri chut to musung ni si phali ja ro phali nai ke to hono si jing phatar ha si ba thana pon si thang maya Narok no jibi o phataro thangle hene samana rang pusa karen bagai thanglai mai abasilena. Ga sele hene to saiman kha rang karen bagai o rang mungsa karen bagai sinarok thangma laya ha dena. Abono je khagrang maya kanang lukurok nai rok ni tong angge please an bagi kisa help khaite ano subas ta kisa ang belai kosto ngi tongo ang hamnan mu sungka dong ni dara tipuno ang hamnan in ten asa kosto ke tong mu dong ni tani ang subas sunang please ano kisa help kalai dong ni subas sunang lukurok kosto kok sanan bo every lang ma phayang ni thang Habono masuba lainai khata thidi ko yanang sangni ni logi tongo sang je mansak tam khlaiman ni bagai sang sai tok lainai sang wan suk laijak no ni bagai bahike hamriman sang ma basa lainai palkhai sang koya sanjana soba ma hai ang jo tono no koinai sini tipra sarok no phaidi koya ni bagai bo sang soba lainai tangi soba ya tongnai ba sang tabuk jo to khanangjak jo to kha sijak sini dofani bagai sini jatini bagai sang soba lainai abono nang khata thidi tei boni se serious hamai thango nang nai naikhe kono singya ko abono sakango chini khomjar ke khomjar no singtlangai hamrai to bokha bo hangka ni se pan se las hingke tabuk nangkha abono naikhe kono singya ko hingke hamnai abono khata thidi khak rakhai tongdi voltas ta 100 ni sak sak no hamnai doctor naikhe hamnai tangai hamya tongnai hingke surinai sangni bagai jai mansa kaitoni thani yafarai bo sang surinai tei jotono no koinai bini bagai surinani bagai hingke bini nini bumung hasina debbarma na nini bwsak umor wngkha boyas 28 hingke nang to B.Ed complete khlai paijak graduation khlaimani ulo bo B.Ed bo complete khlai paijak hingke nang nogo asugoi tongmani ta hayadeba hingke nini ma baba bo samung khlai no chalaina belai samung khlai chalaijak nang da bwsak khoroksa tei kebo to ani baisong tongbo tunai chela masa kusu tong chela masa kusu tong hingke belai hambai bini GPay number rok subana musongkhai ang rinai video screen rok suba jabai dita ya patola bo butulong bitong belai kostong tong hatabo roko jatong mana karo dasuk tong mana
Ama nem doktor değil. Ganan baru pakai ni kan. Ama tamam tamam. Doktor nak kan buat ini macam apa kan. Kan macam aku. Kan macam ada kali itu. Macam ni ya, doktor itu. Aku rasa saya aku nak anda. Kita ni dah balik lagi ni no. Aku ni aku dah kabel tu no. Aku dah hajang kan sini berkabel dulu. Lukunya ada suka no. Dalam orang aku. Kau pan itu buku pan itu. Dalam ada. Biar kaca tu yang thongkan bersama hamil mana. Doktor usaha ke. Ini bersama pada asyik tu.